Коми Республикалы вичмис нӧшта кык выль вертолёт. Техникаысь ключьяс козьналісны регионлы Казаньын. Кыпыд мероприятиеӧ пырӧдчисны Комиын юрнуӧдысь Владимир Уйба, Татарстанын юралысь Рустам Минниханов да Евгений Дитрих, канму транспортнӧй лизинговӧй овмӧсын веськӧдлысь. Когда осознаёшь, что такое Республика Коми, это по площади, если, чтобы быть более наглядными, это две Великобритании, но при этом вот эти 416 тысяч квадратных километров, это 80% леса и 750 населённых пунктов, 350 из которых не имеют круглогодичного дорожного полотна. То есть половину населённых пунктов мы можем добраться, как и в начале 50-х, только вертолётом можно долететь. И для нас на самом деле вертолёт — это сегодня не просто необходимость, это жизнеобеспечение в прямом смысле. Вертолётӧн кутасны вӧдитчыны омӧль туйяс кадӧ, медицина отсӧг могысь да аварияяс дырйи, пасйис Коми Республикаса юралысь. Кӧрт лэбачьяс сетісны Коми авиатранс котырлы лизингӧ. Та йылысь сёрнитчӧм кырымалісны кольӧм вося июнь тӧлысьын. Коймӧд вертолёт Комиӧ воас та во помын. Хочу сказать о том, что наша задача, мы видим её в том, чтобы дать заводу долгосрочный, стабильный заказ, который будет обеспечивать работой всех сотрудников, а нам даст возможность получать такие замечательные машины. Вот, например, если в 2012 году ГТЛК получила в заказе от «Вертолётов России» 12 машин за год, 23-й, прошлый год, это было уже 30 машин. В этом году у нас в заказе 40, основная часть из них — это восьмёрки. Вот. Но мы, конечно, с надеждой смотрим в будущее и ждём от сотрудников завода своевременных, качественных поставок. Миян республика топыда уджалӧ канмуса транспортнӧй лизинговӧй овмӧскӧд. Водзын Комиӧ воисны нин кык вертолёт. Талун кежлӧ Коми авиатранслӧн эм нин матӧ 30 кӧрт лэбач, быд сикас Ми-8. А нӧшта выль техника восьтас выль позянлунъяс. Коми Республикаса правительство пыр сӧвмӧдӧ тайӧ туйвизьсӧ.